Ulan Sedat Peker, canımı sıkma benim. Benim cumhurbaşkanıma ses etme. Benim başkanlarıma ses etme. Benim canımı sıkma. Fazla oradan caz düz hareketler yapma. Gelirim seni orada kaldırırım da. Sayın Sedat Peker abim. Abim sen kusura bakma, kafamız çok güzeldi abi. Yaptığımız hatayı anladık, fark ettik. Sen büyüksün abi, sen affedicisin. Saygılarım abi. Buradan Sedat Peker'e sesleniyorum. Öyle orada telefonla konuşup, yok 1,5 saatte benim gelmem falan. Diyorsa gel kardeşim, Sakarya'dayım ben. Benim adım Emre Niş, tamam. Öyle 1,5 saate geliyorum gidiyorum. Geliyorsun da çakal, ne işin var lan senin orada? Gel buraya, bak o kılıfı ben sana giydiriyorum mu giydirmiyorum mu? Sayın Alaaddin Çakıcı'ya gerek yok. Ben sana o kılıfı giydireceğim oğlum. Ben sana dedim ki, akıllı ol. Anladın mı? Sedat Peker. El elden üstündür ha, bunu unutma. Bin liralık mermilik değerim var. Varsa maşan Sakarya'ya gel, beni ara. Sakarya'da beni bütün taksicilere sor. Beni bul. Yiyorsa gel Sedat Peker. Tamam mı? Öyle oradan ben o kılıfı takarım, bunu giydiririm. Gel ben sana kılıfı kralını giydireceğim burada. Lan bırak! Siz çoluk çocuksunuz. Ulan kan görseniz bayılırsınız siz sahtekarlı. Bilinçaltına öyle yerleşmiş. O gün konuşmuştuk. O yüzden Sedat abiden çok ama çok özür diliyorum. Kendisini de çok seven biriyim zaten. Nasıl böyle bir şey oldu ağzımdan çıktı. Kendime yakıştıramadım. Ama Sedat abimiz biliyorum büyüktür. Bizi de affedecek. Kendisini çok seviyorum. Çok çok özür diliyorum. Sedat abimden beni affetmesini bekliyorum. Bizim canımız ona fedadır. Kendisini o kadar çok seviyoruz yani. Çok da pişmanız. Çünkü alkollüydüm. Kasten bir şey söylemek istemedim öyle. O yüzden Sedat abimden defalarca kez özür diliyorum. Beni affetmesini bekliyorum.